Oke guys, balik lagi di channel kami. Ini adalah Samsung Z0110D ya. Ini keadaan udah saya bongkar. Nah, saya memberi informasi bagi temen kalau misalkan mau bongkar, di sini ada baut lagi ya. 1, 2 sama sebelah sini 1, 2. Ini dibuka semua. Kalau misalnya teman-teman udah dibuka, ini di dalam juga ini dibuka juga ya bautnya. Kemudian ada baut yang panjang. Ini ditaruh di bagian sini tengah atas yang panjang putih. Nah, intinya jangan langsung dibuka semua ya. Ini dibuka dulu, ini plastik segelnya baru baut dibuka. Jadi ini mau saya bongkar pasang semacam kayak tutorial, terkendala di memori ya. Makanya saya singkat-singkat aja memberi informasi titik poin aja gitu. Ini Asus Z0110D. Ini yang 5000 mAh ya baterainya. Ini keadaan mesinnya seperti ini. Makanya ini terkesan berat karena ini ada aluminium babet body di dalamnya ya, supaya menghilangkan rasa panas. Itu racikan dari Asus. Ini ada baut lagi banyak ya. Kalau teman-teman untuk membongkar baterai tanamnya ini ada baut lagi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kemudian bagian PCB hardware mesinnya cuma ada 1 baut bagian sini. Nah, bagi teman-teman yang misalkan memerlukan atau mau ganti baterai ya, yang penting titik poinnya udah saya jelaskan, dibuka bagian ini ya, tulangannya yang sini. Sebenarnya ini gampang kalau tipe Asus ini, kecuali misalkan teman-teman kalau misalkan mau ganti LCD sama touchscreen ya misalkan ya, kita harus di blower di sini samping-sampingnya. Tapi untuk mengenai penggantian baterai tinggal bongkar bautnya aja 6 sama soket yang hitam, hati-hati jangan sampai sobek, congkel aja gitu. Oke, itu aja teman-teman ya. Next video lagi, kalau ada video informasi lagi saya upload di channel Teknik Otomotif, nggak apa-apa. Yang penting videonya bermanfaat ya. Mesin motor sama mesin Android, soalnya kan rata-rata teman-teman menggunakan HP Android, siapa tahu ada yang rusak, silahkan bisa bertanya, kami siap membantunya. Oke, kerusakan HP, kerusakan motor, kami siap membantunya. Oke, sampai jumpa di video berikutnya.